Ntawm no yog Hmoob Nrog. Nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no yog Hmoob Nrog. Nyob rau Hmoob Nrog daim video no, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib rau Hmoob kev cog txiv puv luj nyob rau Mws Khwj Laus Kais. Saib qhov kev uas cog txiv puv luj no, nws puas yog ib qhov lag luam uas zoo yuav los pab tau rau peb cuab yim neej lossis pab tau rau peb zej peb zog. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus ntsib rau cov niam laus uas lawv cog txiv puv luj nyob rau hauv Mws Khwj no, saib qhov kev uas cog txiv puv luj no nws mus los zoo li cas thiab nws puas yog ib qhov uas yooj yim cog yooj yim ua lag luam rau peb sawv daws. Yog li ntawd ces thov caw peb sawv daws nrog kuv mus soj qab thiab saib tau. Nyob zoo niam laus, ua ntej wb yuav los tham txog koj qhov kev uas lag luam ces kuv thov kom koj qhia me ntsis txog koj tus kheej rau ib tsoom niam txiv sawv daws tau paub yom. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv lub npe hu ua Xyees no yom, kuv yog xeem Hmoob Kooj. Nyob tsua ntawm no ces kuv nyob tsua lub zog hu ua Niam Luv Plaub no yom, ces yav tag los ces kuj hu ua lub zog Txhav Nyuj no. Niam laus, yog li ntawd ces koj twb cog txiv puv luj tau pes tsawg lub xyoo lawm? Ib yam li txiv puv luj ces twb cog tau los li 10 ntau lub xyoo lawm thiab no yom. 10 ntau lub xyoo lawm ces ua ntej uas koj cog txiv puv luj ces koj cog dab tsi? Ua ntej ntawm thaj tsam ntawm no cog txiv puv luj ces peb cog nplej cog pob kws tej xwb no yom. Cog nplej cog pob kws. Yog li ntawd vim li cas nej thiaj li txiav txim siab tias tsis cog nplej pob kws lawm nej yuav mus cog txiv puv luj? Yav tag los no ces peb kuj ib yam li peb lub neej Hmoob nyob toj siab txom nyem no yom, ces peb kuj xav hais tias muaj nplej muaj pob kws tej no xwb ces tau lawm no yom. Tiam sis peb pom tau tias ib yam li nyob rau ntawm thaj tsam ntawm no ces nws nyob ze ciam teb Suav no yom, ces peb pom tau tias Suav cog cov txiv puv luj ntawm no ces nws sau nws tau nqi no yom, nws yuav pab rau peb cov tib neeg Hmoob nyob toj siab nws loj hlob lawm ib theem thiab lub neej vam meej lawm ib theem na. Ces peb thiaj li tau mus rau tim Suav teb mus muab cov yub no yom, peb thiaj mus muab cov yub los cov ntsuag ntawd coj los rau peb sab teb chaws no cog. Ces thaum kawg peb pom tau tias cog tau ces nyob ze ciam teb no yom, ces Suav kuj tuaj yuav cov txiv puv luj no thiab, Nyab Laj los kuj yuav thiab no ces nws kuj yog ib qhov kws zoo. Thaum kawg peb cog tau lawm no ces ob sab teb chaws sib tuaj nqug yuav cov txiv kws no coj mus no yom, ces pom tau tias thaum kawg peb cog cov txiv ntawm no lawm no ces ua rua tshua tsev tuab neeg, muaj ntau tsev tuab neeg txom txom nyem, tiam sis mas thaum muaj cov txiv no los lawm ces lawv ua tau tsev nyob tej thiab lawv lub neej tsis txom nyem zoo li yav tag los lawm. Yog li ntawd los ntawm koj tsev neeg ne, koj pom tau tias thaum cog txiv puv luj lawm ces koj tsev neeg nws hloov tau li cas? Thaum kws cog txiv puv luj lawm no yom, ces nws kuj muag tau nyiaj txiag thiab no ces nws kuj pab tau yus tsev tib neeg zoo li tias kev siv nyiaj txiag tej ko ces yus kuj tsis ntshaw li lwm tus lawm no yom. Txhais tau tias nws kuj tsis muaj muaj thiab no, tiam sis mas nws pab tau rau yus lub cuab lub yig, nyiaj txiag nws kuj txaus siv thiab. Ces pom tau tias qhov kev uas cog txiv puv luj no ces nws kuj yog ib qhov uas lag luam uas zoo, kuj pab tau rau cov lub zej lub zog thiab tsev tib neeg li ntawd thiab mas yom. Nws kuj pab tau zoo kawg. Niam laus Xyeem, kuv yuav nug koj hais tias ua ntej uas nej yuav los cog cov txiv puv luj no na, ces nej muab npaum twg nyiaj coj los ua peev thiab nej ua li cas? Ib yam li thaum kws peb yuav cog cov txiv puv luj no yom, ces yus pheej muaj teb no yom, yus ib txwm muaj teb ces yus kuj tsis tas yuav nqis peev rau qhov kws yuav teb lawm no yom. Ho yog qhov kws thaum kws nyuam qhuav pib pib es peb nyuam qhuav mus nrhiav yub tej ko coj los cog no yom, ces yus kuj yuav tsum tau poob me ntsis nyiaj mus yuav, poob me ntsis nyiaj mus yuav. Nws kuj nyob ntawm yus tsev tib neeg thiab, yog tias koj yuav cog ntau los koj yuav cog tsawg thiab, yog tias koj cog ntau ces nws kuj poob peev ntau, koj yuav tsum tau nqis peev mus yuav cov yub ntawd coj los cog. Ho yog tias koj cog tsawg ces nws kuj poob tsawg no yom. Yog li ntawd ces thaum nej ib xyoo nej sau cov txiv puv luj no ces ib tsev tib neeg ces nej sau tau npaum li cas? Zoo li tej tsev kws cog tsawg tsawg no ces nws kuj sau tau li uas 20 30 lab tej ko no yom. Ho yog lus rau ntawm kuv tsev neeg no ces zoo li peb kuj muaj teb ntau zog thiab no yom, ces yus kuj cog tau ces ib xyoo tej kws koj tias cog qhov tsawg tsawg no ces kuj tau 30-40 lab, ho yog cog ntau tej ko los ob daim teb los peb daim teb tej ko no ces ib xyoo yus kuj sau lab li uas 100 lab 200 lab tej ko thiab. Ces los ntawm 100 lab mus rau 200 lab tej ntawd ces nws yog los ntawm tias nws zoo thiab tsis zoo thiab yom. Yog. Niam laus, yog li ntawd ces kuv yuav nug koj me ntsis txog qhov kuv cog txiv puv luj na, ces nws puas yog ib qhov uas yooj yim cog thiab lossis koj yuav tsum nyuaj cog me ntsis? Hais txog qhov kev cog txiv puv luj no yom, ces yog tias tus tsis tau paub no ces nws kuj nyuaj zog thiab na yom. Thaum peb nyuam qhuav cog no ces nws kuj yuav tsum yog yus paub saib tsob tom ntej tom qab yus cog kom nws ncaj me ntsis no yom, ces thaum yus ua hauj lwm ces nws kuj yooj yim zog rau yus no. Yog hais tias yus ho tsis cog kom ncaj ces ho nkhaus tom ub tom no no yom, ces thaum yus ua hauj lwm ces nws kuj tsis tshua yooj yim pes tsawg rau yus na. Ces hais txog qhov kev cog ntawm no ces yus kuj maj mam xyaum ces yus yeej paub thiab no yom, ces tej tus tib neeg nws cog xais ces koj xyaum ib pliag xwb ces koj yeej paub cog lawm thiab. Ces cov uas cog txiv puv luj no ces nej puas muab chiv lossis dab tsi, nej puas muaj cov tshuaj coj los tu kom nws thiaj li ntsuab siab lossis nws cov txiv thiaj loj li ntawd? Yog tias thaum kws cog tau tas lawm no yom, ces peb kuj yuav tsum tau yuav chiv coj los tsau rau hauv no yom. Ces zoo li ib cim txiv puv luj zoo li no ces peb yuav tsum tsau chiv ob zaug no yom. Tsau chiv ob zaug ces tsob txiv puv luj nws mam li loj hlob zoo. Thaum kws nws loj hlob zoo lawm ces nws cov nplooj pib hlav thiab ntau zog tuaj lawm no ces yog hais tias peb cia nws tsiv txhawv no yom, nws mam tawm lub txiv rau hauv no ces li ntawd ces nws yuav tsis tag nrho tawm ua ib zaug na. Ces peb yuav tsum tau tsau tshuaj rau hauv no yom, ces peb muab tshuaj coj los tsau rau hauv ib lub thoob ces peb aus lub thoob ntawd coj mus ces peb tsau me ntsis me ntsis dej rau hauv tsob txiv puv luj ntawd ces tau li ib hlis los ob hlis tom qab tej ces nws tag nrho nws txhawv, thaum kws nws txhawv cov txiv ntawd ces nws ib chij txhawv no yom. Ces vim rau qhov tias peb tsis yog tias cog peb noj no yom, peb yog cog ua lag luam ua coj muag xwb no ces peb yuav tsum tau ua li ntawd ces ib phaum li ntawd ces thaum kws peb muag ces thiaj li ib txhij yom, ib txhij mus ke yom. Nej cog nyob rau lub huab cua zoo li cas, qhov chaw huab cua zoo li cas thiaj cog tau cov txiv puv luj zoo li no? Cov txiv puv luj no ces nws kuj tsis xaiv av thiab no yom. Ces yog tias tej daim av ntsaug ntsaug los nws yeej cog tau no yom. Ho yog txiv puv luj ntawm no yog zoo li tej lub teb chaws kws nws no zog ces kuv kuj tsis pom tias lawv cog no, kuj tsis paub tias nws puas cog tau. Tiam sis zoo li cov txiv puv luj ntawm no ces nws yog ib yam txiv kws txhais tau tias nws tiv txhav tau na. Ces nws tej lub teb chaws kws kub kub xov xov no yom ces nws yeej cog tau zoo heev. Zoo li thaum kws tej tus cov ntsuag lossis cov yub kws peb tab tom yuav muab nws coj los cog ntawd ces thaum kws peb ntshua cov yub ntawd tas tsau ua tej pawg no yom, ces tshav ntuj kub no yom, tshav ntuj kub los nws yeej tsis ua li cas, nws tiv tau tshav zoo heev no yom, ces nws yeej tsis tuag tsis li cas. Thaum koj muab cog rau hauv av lawm ces nws cov cag mam hlav ces nws loj hlob zoo. Ces cov txiv puv luj no ces lawv nyob tau rau lub teb chaws tias muaj cov huab cua nws kub nws sov, ces qhov twg tias huab cua sov ces yus yeej cog tau cov txiv puv luj no yom. Niam laus, ces kuv nug koj me ntsis hais tias cov txiv puv luj no na ces nws puas muaj mob thiab, nej puas tau tias yuav tshuaj los tua mob tej ntawd thiab? Yog hais txog ntawm cov txiv puv luj ntawm no ces nws tsis muaj mob no yom, nws tsis muaj mob tiam sis mas zoo li thaum peb tsuag tshuaj es tso tsob txiv puv luj ntawm no txhawv no yom, ces peb yuav tsum ua tib zoo tsuag vim rau qhov tias nws cov nplooj kuj ntau zog no yom, ces koj yuav maj mam ib tsob ib tsob koj tsuag mus, ces thaum kws cov tshuaj ntawd nkag tau hauv lub plawv tseem tseem plawv lawm ces thaum kws nws txhawv ces nws mam li txhawv zoo no yom. Thiab yog tias thaum kws tseem ceeb tshaj yog thaum kws nws tshawv lawm ces peb kuj yuav tsum tau paub ua thiab na yom. Thaum nws tshawv ntawd ces nws lub txiv puv luj nws kuj tawg paj na, txiv puv luj nws muaj paj txiv puv luj thiab na yom. Ces thaum twg koj pom tau tias nws cov paj ntawd tawg tas, nws hu tas na yom, nws cov paj ntawd zeeg tas, nws tsis muaj lawm no ces peb mam li rov qab tsau tshuaj. Zoo li tias txiv puv luj ces nws muaj ob zaug tsau tshuaj hlob na yom. Ces zaum thib ib ces thaum kws cov paj no zeeg tas lawm ces peb tsuag tshuaj ib zaug rau kom nws loj hlob tau li ib lub hlis no ces peb ho rov qab tsuag zaum thib ob tau ces thaum ntawd cov puv luj nws luj hlub zoo na yom. Tiam sis thaum kws peb tua peb lossis peb tsuag tshuaj rau ntawm lub txiv puv luj luj hlub ntawd ces peb yuav tsum tau tua kom zoo zoo, tsuag kom cov tshuaj ntawd mus ntub ntub lub txiv puv luj tas na yom. Yog tias koj tua ib sab ntub ib sab ho tsis ntub no ces sab ntub ces lub txiv puv luj nws ho loj thiab nws zoo nkauj na yom, ho sab kws tsis ntub ntawd ces nws ho nkaum mus rau tim hauv lawm no ces nws yuav ua rau lub txiv puv luj tsis zoo nkauj thiab li ntawd ces thaum koj muag ces lub txiv puv luj nws yuav tsis hnyav kev no yom, ces koj muag tsis tau txiv puv luj ntau thiab lwm tus tuaj saib los lawv kuj tsis nyiam yus cov txiv no. Ces qhov no ces kuj yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws thiab yom, ces thaum yus mus tsuag tshuaj no na yom, mus tsuag tshuaj ces yus yuav tsum paub tias yuav tsuag li cas kom lub txiv thiaj loj, yuav tsuag li cas kom nws thiaj li qab li ntawd thiab. Ces ntawd kuj yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws thiab. Yog li ces los ntawm qhov kev ua cog txiv puv luj no ces koj puas pom tau tias nws yog ib yam lag luam uas zoo pab tau rau tsev tib neeg lossis nws Los ntawm qhov cog txiv puv luj ntawm no ces nws kuj yog ib co txiv hmab txiv ntoo kws pom tau tias nws kuj pab tau peb cov tib neeg kws nyob tau toj siab peb lub neej nws mus lawm ib qeb los mus lawm ib theem na yom. Vim rau qhov tias kuv pom tau tias lawv cog ntau ntau yam txiv hmab txiv ntoo tiam sis mas zoo li cov txiv puv luj ntawm no ces nws kuj tsis yuav yus siv sij hawm ntau ntau no yom, zoo li ob peb tiam no yom, nyob txog tiam no lawm ces lawv kuj ua tau tej tshuaj tej ntau ntau na. Ces thaum kws koj cog rau hauv lawm no ces thaum nws fab nroj tej no yom, tsis tas yuav peb mus dob zoo li yav tas los lawm no ces peb tsuas tsuag tshuaj rau nws muaj ib yam tshuaj kws tsuag rau txob txiv puv luj nws tsis tuag no yom, tsuag cov ntxoj tuag xwb ces thaum kws nws fab nroj ces peb tsuag tshuaj rau ces cov nroj ntawd tuag mus ces txob txiv puv luj nws zoo tuaj no yom. Peb ua rau hauv ntawd los nws kuj tsis poob zog ntau thiab na, tsuas yog tias nws muaj ntsis chob chob xwb no yom, nws muaj ntsis chob xwb ces ib xyoos ces peb ua ces nws kuj zoo li yus tu thaum kws muaj nroj tej tias yus tsuag tshuaj rau, ho thaum kws nws, peb pom tau tias nws loj hlob thiab nws zoo tso thaum kws peb yuav tua tshawv no yom, ces peb tsuag tshuaj tshawv rau hauv ces nws tshawv ces peb tos lub sij hawm thaum nws zeeg paj tag ces peb rov qab tsuag loj hlob li ob zaug xwb ces peb twb tau sau lawm. Ces nws kuj tsis nyuaj thiab rau qhov tias thaum yus mus ua hauj lwm ces yus kuj hnav khaub ncaws ntev thiab tej ntawd na yom, ces nws kuj tsis nyuaj tias thaum yus tsuag tshuaj lossis ua ntau yam ces nws kuj yooj yooj yim thiab xwb yom. Yog thaum kws tias zoo li cov no vim rau qhov tias nws chob no yom ces yus mus ces yuav tsum tau hnav khaub ncaws tuab hnav li ob lub ris tej ko no yom. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws yog thaum kws peb cog tau hauv txob puv luj nws ciaj lawm na, nws muaj cag nws hlav cag nws ciaj lawm. Yog thaum kws peb tsau chiv rau hauv no yom ces peb yuav tsau kom nws nyob ntawm ib sab ntawm lub hauv paus xwb no na. Ces peb txhob tsau nkag rau hauv lub plawv, yog tias tsau nkag rau hauv lub plawv lawm ces tsob txiv puv luj nws tsuag lawm ces nws tsis loj hlob zoo ces thaum ntawd ces txawm koj tua txhawv los nws zoo li tsis txawj txhawv li no na. Ces nws kuj qhov tseem ceeb ntawd ces thaum kws peb tsau chiv ces peb kuj yuav tsum tau ua tib zoo tsau thiab no yom, ua tib zoo tsau ces yus tsob txiv puv luj nws mam tsis tuag na, tsis tuag thiab nws mam li tsis hlawv lub plawv ntawd cov nplooj ntawd tuag ces li ntawd ces koj cov txiv puv luj nws yuav yeej ceem no yom, nws yuav loj ib yam thiab thaum kws koj ces nws Thaum uas nej cov txiv puv luj uas siav lawm ces nej muab coj mus muag rau qhov twg? Nej muag rau Nyab Laj lossis Suav lossis muag rau qhov twg? Nyob rau ntawm peb teb chaws ntawm no ces nws ze ze ciam teb Suav no yom. Ces yog tias Nyab Laj yuav no ces thaum nws tsis tau daj na, thaum nws tsis tau daj ces Nyab Laj yuav coj mus rau tej lub nyaj maiv no yom, mus rau tej lub nyaj maiv ces lawv yuav coj mus ua txiv puv luj qhuav tej, los yuav muab coj mus kib xyaw tej zaub noj zaub ntsuag tej, nws kuj pab tau ib qho kws zoo heev thiab. Ho yog Suav yuav, teb chaws Suav puab ho tuaj nqug los tuaj sau no ces lub teb chaws Suav ntawd ces lawv kuj yuav thaum cov txiv puv luj daj xwb no yom, lawv yuav coj mus noj tsiab peb caug tej ko. Ces kuj yog muaj ob lub teb chaws ntawd Nyab Laj thiab Suav teb tuaj sib nqug cov txiv no coj mus. Ces txhua txhua xyoo ces Suav thiab Nyab Laj yeej tuaj nqug ntawm nej li los? Txhua txhua xyoo ces yeej tuaj nkus no yom, ces Nyab Laj los kuj tuaj nkus, ho Suav los kuj tuaj nkus thiab ces nws kuj yog ib qhov kev kws lag luam mus tau zoo thiab nws kuj pab tau peb cov tib neeg kws nyob txog toj siab lub neej nws kuj zoo lawm ib qib. Yog li ntawd ces lawv tuaj nqus ces lawv tuaj txog ncua nej tsev lossis nej yuav tsum thauj mus rau ib qhov twg thiab? Zoo li thaum kws peb nyuam qhuav pib zoo li tau ib ob xyoos los peb plaub xyoos tej ko no yom, ces thaum ntawd Nyab Laj kuj tsis tau yuav pes tsawg ces yog Suav tuaj nkus xwb ces Suav coj nees tuaj thauj no yom. Ces lawv hla tuaj sab tim no ces lawv thauj mus no yom. Ho yog tam sim no ces peb zoo li peb muaj tej tsheb tsav na ces tam sim no yog tib neeg li xwb no yom, tsis yog siv nees lawm, tsis yog tib neeg ces kuj yog tib neeg thauj mus tso, zoo li mus yuav rau tim Suav ces kuj yog thauj mus tawm no yom. Ces nws kuj muaj ob qhov kev muag no yom, ib qhov yog koj muag tag nrho koj daim teb koj xam yuav pes tsawg nyiaj ces lawv khaws saib yog tias haum nqe no ces koj muag, ho yog hais tias koj ho tsis kam li ntawd, koj ho kam luj li lawv li kis lus tej ko los koj muag li ntawd los yeej tau. Thov kom koj hais ob peb lo lus txhawb rau peb cov niam thiab cov txiv, cov uas nws xav cog txiv puv luj, tiam sis mas tsis tau paub tias yuav cog zoo li cas thiab mus li cas, nws puas yog ib qhov lag luam zoo thiab no ces thov koj hais ob lo lus txhawb nqa rau peb cov niam thiab cov txiv. Ib yam li hais tias cog txiv puv luj ces nws kuj yog ib qhov kev kws zoo heev pab tau rau peb cov tib neeg kws yog hais tias yus tej liaj teb no yom ua ntev xyoo los lawm es nws ho tsis zoo no yom. Los yog tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau pem toj siab tej, nyob rau tej lub teb chaws sov sov na, ces yog peb cog tsis tau qoob loo lawm, cog tsis tau nplej, cog tsis tau pob kws lawm ces txiv puv luj nws kuj yog ib yam kws cog tau pab tau zoo heev thiab no yom. Yog hais tias peb leej twg ho xav paub rau qhov kev cog tej, yog tias peb tsis paub nej ho xav paub ntxiv los nej hu tau rau kuv no yom, hu tau rau kuv los yog tias nej muaj sij hawm nej ho tuaj txog ntawm kuv tsev no, ces mam li qhia rau nej kev cog los kev yuav tu txiv puv luj li cas kom yus thiaj li tu tau zoo thiab nws loj hlob zoo thiab yus muag tau nws tau tus nqi zoo no yom. Ces nws kuj yog ib qhov kev pab, txiv puv luj ces nws kuj yog ib qhov kev kws yog tias koj noj mus ces nws kuj pab tau rau koj lub nruab nrog cev, nws kuj yog ib cov txiv hmab txiv ntoo kws yug tau yus lub nruab nrog cev zoo thiab nws tseem yog ib qhov kev kws yuav muag tau nyiaj txiag coj los pab yus lub cuab lub yig no yom. Yog li ntawd ces kuv thov noog koj ib lo ntxiv thiab hais tias yog tias piv tau tias yog cov niam thiab cov txiv leej twg xav yuav noob tej ntawd, ces ntawm nej no nej puas muaj cov noob muag thiab? Ntawm no ces nws kuj muaj no yom, nws tsis yog noob no yom, nws yog yub no yom. Yub no los yom. Nws yog yub no, nws yog yub ces zoo li cog ib xyoos li no ces thaum peb de yuav txiv puv luj ntawd tas lawm, de lub txiv tas lawm no ces peb yuav tsum tau yug tsob ntawd no yom. Ces tuaj nroj li ntawd peb yuav tsum tau tua ces yug tau. Yog tias leej twg xav yuav no ces txog lub caij zoo li lub 7 8 hli mus txog 10 hli tej ko ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm kws tab tom ua yub, ces leej twg xav tau yub cog los tuaj ntawm no los nws yeej muaj no na. Nyob zoo sawv daws, tam sim no ces kuv yuav coj peb sawv daws rov qab mus saib rau txoj kev uas cog tsawb saib nws puas yog ib yam lag luam uas zoo yuav los pab tau rau peb sawv daws thiab. Ces tas los kuv nyuam qhuav coj peb mus saib rau niam laus Xyeem cov uas txiv puv luj, ces tsawb kuj yog niam laus Xyeem cov thiab. Ces tam sim no niam laus Xyeem yuav coj peb sawv daws mus saib thiab, saib qhov kev uas cog tsawb no nws yuav cog mus zoo li cas thiab nws puas yog ib qhov lag luam uas zoo. Yog li ntawd ces thov caw sawv daws nrog kuv mus saib tau. Koj twb cog tsawb tau hauv ntev lawm thiab? Nyob zoo na yom, ces zoo li yav tag los ces peb twb mus saib kuv cov txiv puv luj na yom, tam sim no peb yuav rov qab los tham txog cov tsawb na yom. Tsawb ces kuj cog tau los li 10 ntau lub xyoo lawm thiab na yom. Zoo li tsawb ces nws kuj yog ib qhov pab tau rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab na yom. Zoo ib yam li yav tag los peb tsis muaj tsawb tej ces peb tu txiaj tu txhuv no yom, peb yug npua yug qaib, ces los ntawm tsob tsawb ntawm no ces nws zoo li tus npua no yom. Ces zoo li ib a thiv tej ko lossis ib kiab tej ko no yom, ces peb txiav tsawb muag ib zaug. Ces yog tias koj cog tau tsawb no ces nws kuj sij hawm ntev zoo li ib xyoos tej ko los ib xyoos ntau tej ko ces peb kuj tau muag lawm. Ces pheej ib kiab txiav ib zaug, ib kiab txiav ib zaug li ntawd. Ces koj muag zoo li tias koj muaj ntau ces nws kuj txiav muag tau ntau thiab, yog tias muaj tsawg ces nws kuj tsaus pab rau koj lub cuab lub yig. Koj txiav zaum no muag tas, koj siv cov nyiaj no tas ces ob peb hnub xwb ces koj twb rov qab txiav ces nws rov qab muaj nyiaj siv ces nws kuj yog ib qhov kws pab tau zoo heev thiab no yom. Yog li ntawd ces los ntawm cov tsawb no ces tsawb no los yog ces nws puas muaj mob thiab nej puas tau siv tshuaj dab tsi coj los tu los zoo li cas? Los ntawm tsawb no ces nws ho muaj mob dua li txiv puv luj no yom. Los ntawm tsawb ces peb kuj yuav tsum tau tua tshuaj no yom. Muaj kab noj tej, muaj kab los noj tus kav no yom. Noj tus kav tej ces yuav tsum tau tsuag tshuaj thiab, thiaj li tsis muaj cov kab los nrauv ntawm lub tauv txiv tsawb ces cov txiv tsawb ntawd mam li zoo nkauj no yom. Zoo li peb plaub xyoos tag los no yom, ces cog ces nws kuj tsis muaj mob tiam sis mas tam sim no nyob rau teb chaws ntawm no, tsob tsawb ntawm no nws tsis yog hais tias muag tau tauv txiv xwb no yom, nws tseem, tam sim no Nyab Laj tseem tuaj sau cov nplooj coj mus qhawv ncuav thiab no yom. Ces cov tib neeg niaj hnub mus de cov nplooj no yom, de cov nplooj qhuav coj los muag ces tsob muaj mob ces pheej mus de rau tsob tsis muaj mob no nws pheej kis li ntawd na. Yog hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yog tias nej xav cog no yom, los rau ntawm cov mob dag ntawm no ces nws tsis muaj tshuaj no yom, tsis muaj tshuaj yuav kho tau. Ces yog tias peb xav cog qhov kws zoo tshaj plaws no ces peb txhob de cov nplooj lossis thaum kws koj txiav cov ntsuag tej laim pov tseg, koj txab riam ntawd koj mus hlais tsob kws muaj mob ntawd ces koj txhob coj mus hlais tsob kws tsis tau muaj mob li ntawd ces nws thiaj li tsis kis no yom, nws thiaj li tsis kis ces li ntawd ces koj cov tsawb koj thiaj li tu tau ntev xyoo ces nws thiaj li muag tau thiab nws thiaj li tsis tag sai sai no yom. Yog hais tias peb pheej mus de nplooj thiab de tsob kws nws ho mob coj mus ho rov qab mus de tsob kws tsis mob li ntawd ces ua li ntawd ces yus cov tsawb yus cog li ib ob xyoos xwb ces nws yuav piam tas lawm no yom, ces yus yuav muag tsis tau ntev xyoo no yom. Ces qhov no nws kuj yog ib qho kev kawm kws los ntawm peb cog tsawb tau ntau lub xyoo thiab. Yog li ntawd ces los ntawm cov tsawb no na ces nej muab chiv dab tsi cog xwb lossis cia li ntawd cog xwb, yus puas tau nphoo chiv ib xyoo ib xyoo li ntawd? Los ntawm cov tsawb ntawm no ces nws qhov kev kws nws siv chiv coj los tsau rau hauv ces nws tseem yuav siv ntau ntau tshaj li txiv puv luj no yom. Zoo li tias nyob rau tej tsev tib neeg kws nws muaj ces zoo li ob lub hlis tej ko ces nws yuav tsum tau nphoo chiv ib zaug. Li ntawd ces thaum kws koj tauv txiv tsawb no yom, tauv txiv tsawb nws loj ces li ntawd ces nws thiaj li mus yug tau tauv txiv ces nws thiaj li hnyav kev no yom, hnyav kev ces thiab nws thiaj li zoo nkauj. Yog hais tias zoo li tej tsev neeg kws nws tsis muaj no ces li peb lub hlis tej ko los plaub lub hlis tej ko ces koj mam nphoo ib zaug. Li ntawd ces txhais tau tias nws kuj qhov kev kws yus nqes peev ces nws kuj ntau zog li qhov txiv puv luj thiab no yom. Tiam sis mas yus kuj sau tau hais tias ib lub hlis yus tau sau ib zaug, ib lub hlis yus tau sau ib zaug thiab mas yom. Ntawm koj ib lub hlis txhais tau tias ib lub hlis yus tau sau plaub zaug no yom, ces ib lub hlis tau sau plaub zaug diam. Ib lub hlis tau sau plaub zaug ces txhais tau tias lub as thiv yus sau ib zaug no. Ib lub as thiv ces yus sau ib zaug, ib lub as thiv ces yus sau ib zaug. Ces li ntawd ces nws yus nqis peev ntau me ntsis tiam sis mas qhov nyiaj uas nws rov qab los rau yus ces nws kuj tau ntau zog me ntsis txiv puv luj thiab yom. Nws yeej yog no yom. Muaj ntau tug no yom, ntau tug ces lossis nyob ntawm tsev yim tuab neeg yog tias muaj tej tug ces nws ho nyiam tseg tus ntsuag kom ntxov zog no yom. Ho muaj ib txhia ces lawv ho cia nws ua ib phaum kiag xwb no ces zoo li nws txiav tas ces nws tas lawm. Ho yog tej yim uas lawv tseg cov ntsuag ntawd ntxov zog no ces lawv txiav tus loj tus kws tshawv ntawd lawm no yom, ces tus ntsuag ntawd twb loj thiab ces thaum lawv txiav tus tas ces tus ntsuag ces nws twb yuav los tshawv thiab no ces nws kuj nyob ntawm yus kev tu saib yus yuav tu li cas. Ces yog tias yus tu zoo ces cov yus thiaj tau sau ntau me ntsis thiab yom. Yog hais tias nyob rau tej teb chaws yog tias cov tsawb ntawm no no yom, yog tias tej lub chaw cog rau ntawm tej chaw kws muaj pob zeb ces nws kuj zoo heev. Yog hais tias tej tug uas nyob lossis tej daim teb uas nyob ti dej, yog tias nej muaj dej ywg rau ntawd ces nej yuav tsawb nws yuav zoo heev li no yom. Ces ntawm no yog ib qhov kev kawm kws cog tau ntau lub xyoo los lawm ces peb kuj pom tau tias yog tias ua tau li ntawd no ces yus cov tsawb nws yuav hnyav kev dua thiab yus yuav muag tau nqi. Thaum kws muag, yog tias thaum lawv tuaj sau lawv yus cov tsawb yus tu tau zoo dua ces nws nqi nws kuj siab zog thiab. Yog tias tsawb phem phem ces yus kuj tau tus nqi kws pheej yig thiab. Yog li ntawd ces cov tsawb no ces nej cog nyob rau cov huab cua zoo li cas cov no na? Cov tsawb ntawm no ces nws cog tias nyob rau teb chaws sov los teb chaws no los nws yeej cog tau no yom. Tiam sis zoo li nyob rau teb chaws no no ces yus kuj yuav tsum tau tu kom nws, thaum nws tau tsawb tshawv kom nws ntxov zog. Yog hais tias no dhau lawm no ces nws ho pheej puv tsis tau thiab no. Ces nyob rau ntawm peb ntawm no ces nws kuj muaj ntau ntau thaj tsam cog tiam sis mas yus yuav tsum ua li cas kom nws tawm rau lub sij hawm kws nws ntxov zog no yom, tias nyob rau teb chaws kws no zog. Yog li ntawd ces los ntawm koj tsev tib neeg ne ces ib xyoos no yog cov tsawb no ces koj ho sau tau npaum li cas? Zoo li yav tag los tsis tau muaj mob no ces ib xyoos tej kuj sau lov li 100 ntau caum tej ko los 150 tej ko thiab no yom. Tiam sis tam sim no muaj mob ces kuj ib xyoos kuj sau lov li 30 40 ntau caum tej ko xwb. Yog hais txog cov tsawb no yom, cov tsawb ces nws tu ntau tshaj cov txiv puv luj no yom. Tsawb ces peb tu ib yam li tu tus me nyuam mos, tu ib yam li tu tus me nyuam mos. Vim rau qhov tias thaum cog tau ces peb yuav tsum tau mus hlais nplooj no yom, yuav tsum tau hlais nplooj, yuav tsum tau tua kab no yom. Vim rau qhov tias peb tsis tua kab ces kab pheej los noj tsob tsawb ntawd ces nws kuj tsum mob thiab, ces nws kuj tsis zoo thiab no yom. Ces tu li ntawd tas lawm ces thaum nws tshawv no yom, zoo li nyob ntawm no ces peb thaum kws muag tawm ces peb kuj muag rau Nyab Laj thiab kuj muag rau Suav feem coob nyob ntawm Chias teb no yom, ces peb nyob ze Suav ces peb kuj muag rau Suav xwb. Ces thaum kws tshawv na ces yuav tsum tau mus de lub paj ntawd, cov nyuag paj nyob ntawm tov txiv tsawb ntawd no yom, ces peb yuav tsum tau muab lub ntawd de pov tseg ces li ntawd ces nws kuj poob zog kawg thiab no yom. De li ntawd tas ces peb yuav tsum tau mus looj nab thiab no, muab nab looj thom rau ntawd ces tej kab nraum tej los tej qia nyob saum tej paug thiaj tsis paug, tau txiv tsawb ces nws thiaj dawb dawb thiab zoo nkauj thiab. Ces li ntawd ces thaum yus muag ces thiaj muag tau nqi siab thiab yus thiaj tau nqi. Ho zoo li yus looj tas li ntawd ces yuav tsum tau muab hlua coj los khi thiab no yom. Thaum cua tshuab tej tuaj ces yog tias koj tsis khi, cua hlob ces nws ho qaug tag tej, ces nws kuj yog qhov kev tsis zoo ces nws yuav tsum tau tu. Peb cog tsawb ntawd ces nws kuj pab tau rau peb sau tau nyiaj txiag no yom, sau tau nyiaj txiag thiab. Tsis tas li ntawd yog hais tias peb cog tsawb lawm ces peb kuj yug tau npua thiab no na. Zoo li tias thaum kws peb cog tsawb ntawd, peb muab cov zoo coj muag rau lawv tas no yom, ces tshuav cov phem phem ces peb muab cov phem phem ntawd coj los tso daj daj ces peb pub li ntawd npua, ces peb coj los pub npua no yom. Tsis tas peb yuav tso tej tshuaj ub tshuaj no tiam sis mas peb siv cov txiv tsawb ntawd peb tsis tas mus de zaub npua lawm no yom. Ces peb muab cov txiv tsawb ntawd coj los tev ces peb coj mus zuaj mos mos ces peb pub npua ces peb kuj yug tau npua thiab, tu tau tsawb thiab. Ces ib lub xyoo ces yus kuj tau npua noj peb caug thiab no ces nws kuj yog ib qhov kev kws zoo thiab no yom. Ces kuj nyob ntawm peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib yog tias peb ho xav cog tsawb los cog txiv puv luj no yom. Yog tias nej xav paub yam twg no ces nej hu tau rau kuv no yom, ces kuv yeej txaus siab qhia. Ok, yog li ntawd ces thaum kawg ces thov kom koj qhia me ntsis txog tias koj puas muaj Facebook lossis Zalo lossis koj muaj lub number phone zoo li cas ces koj qhia rau sawv daws yog tias lawv ho xav cog lossis cog txiv puv luj lossis cog tsawb no los lawv ho hu tau rau koj, lawv thiaj paub tias yuav cog mus zoo li cas. Kuv kuj muaj Facebook no yom, kuv tus Facebook Nkauj Xyees Xoom no yom, Nkauj Xyees Xoom. Ho kuv tus xov tooj yog 091 221 05 03 no yom. Ces tias leej twg xav paub ces hu tau rau kuv, peb yeej muag thiab. Ces ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm thiab ua rau uas koj tseem muaj lub sij hawm rau Hmoob Nroos tuaj nrog koj tham txog qhov kev ua lag luam thiab. Ces thov ua tsaug ntau.